chepha aputhak Karbi Anglong arat, Karbi akhei aphan neli pini J I Kathar kaningje aputhak lapen alangli Karbi aron ajutang mate Karbi akhei Sixth Schedule aron lapen Karbi akhei atum kekroinei akhei angthek ajutang alangli karkam thip aputhak si neli pini pherangke amei chopha pon-iklo. Lapen neliphan sala jong alangli kejong neli ik asopi aphansi neli cholangremdetsi neli phatek kejang pu alam. Lasi pini neli la kadokave alam sitame Karbi akhei pini recho pinpo habe sar lar kethe kiding lapen Karbi Anglong Autonomous Council along kachari akhei asongjapo anokbepo pen chenglok hamphang song kedo-an lapen khei kachinghon Karbi Lammet Amei, Karbi neli lam non chephobom angbong nangsaidun tha mate nangtum nangsir nangchapdun tha pusi neli nangtum athengno pini pherangke amei phapon pensi nangtum aphan pachini ponpo. Si pini neli kechengsi kipu dang abangke atumi het jong J I Kathar alangli inut IAS officer retire kemantang mate alangli inut Karbi Anglong Autonomous Council along sitame secretary keklem abangphu. Alangli inut thekser lapen chini peme abangphulo. Alangli chini peme abangphu si pini neli lam pen chenglok Karbi aron, Karbi akhei ajutang kekroi alam haihui sitame Karbi akhei aphan mek renglot kachobai kachongthui alam aputhak si neli pini ningje nangkokpo. Ahok neli Karbi Kurusar Chingrum Amei along neli kongchunbang tiripi along neli khibomlo tema. Lapen neli ahok thekthedet sitame kurusarlo lapen kurupolo. Seta kurusarlo pu amat Karbi akhei atum kabuche kekim kerak lapen Karbi akhei atum hem rit kachobuche lapen Karbi akhei atum a-ot adur, Karbi akhei atum kekim kerang, Karbi akhei atum kasonse lapen Karbi akhei atum kabuche aron ke kechokche along kurusar atum jongdun kertang thu ke aron ave. Kurusar atum helo khei atum aphan, methang so su atum aphan, methang hembang aphan, methang biri bithung, methang longri longpat lapen inghun arve tomon melang keraikomdunji atumlo, arnam arni kachingkiji atumlo. Laso ajok khei aphan henodak na lapen khei aphan momo sitame khei along achambrukso henodak na, atirim henodak na pu ajoine si neli pini J I Kathar aphan pen an ajak ding pen neli pubom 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 si vangbomlo. Sitame J I Kathar inut IAS ketheknei abangphu si pini pherangke amei chophalo. Aphong aphong lasonsi alangli ningjelo je Karbi atum ta me angtang jongsi voreng avarsai khidunji le putangte mena akur ta kachetok akenangsot. Lake Karbi akhei atum ta pini nihang nijang nirep nitur kedo-an a-Karbi sitame nimsuri kirim lapen korte po phurun pi phurun pen chenglok kadokave aphan sitame neli lapuson aputhak kangsi kemeji aphan neli nangtum aphan choningri-iklo. Jongsi Karbi akhei angthek, methang angthek dokok ta pirthe adang along methang a-right jongsi haidun un-e, methang ajutang, methang akhei angthek pirthe along riksang longle pulotangte la konat aron pensi alangli nelitum aphan Karbi arat aphan pherangke amei kepha pen nangkapamanghu plong loma. Inut IAS kethekser abangsi lapuson kaningje pulotangte Karbi akhei aphan inut thekser abangphusi nong nangkechopi pote kopulo ma Karbi akhei aphan. Pini neli kipu dai abang ke lalo. Pini J I Kathar det le IAS keklem kali. Pini J I Kathar det le Karbi aron Sixth Schedule kethek kali. Pini Karbi akhei along thek bang dopiklo. Anjali Ingti Kathar, Anjali Teronpi, kolobang ma patini ra, kolo abang aso pen ma aron hadak nangli kachepachor, haladak pen tong Kolkata pen pini nangli kacheva, halaso aron to nangli Karbi Anglong along kevanji pu ma. Lake nangli inut thekser abang pusita, khei along, phurkimo along, kethek nai nai kangsir thek kangchap thek atum, nangliphan mo mo phurkimo tame, nangli men pen nangli Karbi akhei ahutur pu, Karbi akhei aphan nangli aron karkan abang pu, nangliphan mo phurkimo along nangtoktedetji ma. Pini nangli Karbi akhei aphan sarpi sarpo, rong asar, rup asar, hem asar, bophong asar, mekar asar, kadokave kesar kekri do-an nangli pen anpar kapakleng kapakleng atum do-olang te nangli latum aphan kopi pusi kelang plot. Nangli IAS retire lo mene, nangli son IAS keklem abang retire kita do-olang. Lasi nangli matha peme lo ma. Lasi J I Kathar akehai, nangli election thurdunde ra, neli along se amen le nangcharlidun ik rong oi. Neli se amen nangthanpo. 1890 se amen do. Neli la se amen nangthan. Lapen Karbi akhei atum, ha, pirthe plangrap pen arpang sirkep, arjong sirkep, songsar recho Hemphu atum kikim kerang aron. Pini Karbi akhei atum jutang kangthim, khei kangthim pu kehok. Nangli chinine lang pulo tangte, neli laso alam aputhak ajo ta nangliphan, neli kesar abotor ta nangliphan nangthan. Nangli kacharli ko-an lone, inut IAS kemantang abangphu, pini Karbi akhei atum nangliphan kopi apotsi nangsorsa julo. Neli si kechokche puson neliphan si abisi koi song bang atum ta nangpuji ke, J I Kathar aphan puri lo, choklo, nangli ingtonnoi puji ke. Seta pi apotlo pini KSA pen chenglo, pini hamphang asong, neli ke-ot asong pen chenglo, penang asong ame, neli along, neli ron rek anta avedetlo. Neli kacharli ke Diphu rongsopi si kacharlilo, Panbari LP School neli ke class 1 vet. Lata Assamese school si charli neli. Nangli chini ma chinine ma. Pini class 1 kacharli abangsi nangliphan neli nangpare nang puke, kopuson lo. Nangli arta chipun tha, nangli arta chekheng tha, nangli arta ko-an lo non, ningkan 60, 70 kele pupo. Tangte neli pini ningkan 24 a-oso si nangliphan pusi nangkipu nang relo. Nangli si nangpare nangphaleng nangji ove kimi aphan. Nangli lapu ove kimi aphan thangmum ta bare pe amek bel henghang pen pangtang oi ai lo lapu agyan kipile kopusi kechokpo, khei aphan kemepo. Khei aphan jongsi kemesen aphan pulo tangte nangli matha peme non. Nangliphan nangchakha prong a-Karbi. Nangliphan thekser bonpo a-Karbi. Nangliphan me-o bonpo a-Karbi. Pini nangliphan kopuson nangli latum aphan kejapon rong. Nangli methang, nangli ot, nangli dur kememe ajok pini Karbi Recho along bisar klang amhang. Nangliphan pini mesenlo bonpo asonte, pini nangli song aphan ta kacheraikom dopo asonte, nangli methang jongjong alo pensi nangli Karbi Recho along ta kachiningri alo ta pidam nangji ke. Kopi apot nangli pet pen ka APHLC pu apet pen pidam ronglo. La nanglitum Karbi arat atum ta ingsai tha. Karbi arat atum ta laso along abangke munthi tha. Pen Justice Forum atumsi neliphan nangkeneplo ke. KSA atumsi neliphan nangkeneplo ke. Thomson Rongpi a non kedobom a KSA, Simeon Rongphar atum a KSA ahutsi neliphan nangkenep. Lapen lahai alo kacholangrem ma, komat aphansi kelangrem ma, ko-an ahok ma, ko-an ahok he ma, J I Kathar akehai, nangli aphrangsi thana along dam pen inquiry damlo. Court along dam pen a case jut-etlo ma, jutjelang ma, kangsai choklo ma, chokchelang ma, nangli damlo ma. Nangli thang avi avo chinine, ove chopek kru, ove chopek chu, aklimso atum, ariso amek erhang erhung atum, kangtang oi ai, ari along titu kachetok thip atum kaningje aling si nangli ke kroidun varet pu ma. Lahelo ma nangli Karbi akhei aphan nangli Hemprek kevanpi abang lo ma. Lahelo ma nangli Karbi akhei aphan nangli karaikompi abang lo ma. Lahelo ma nangli Karbi akhei aphan kethek kere atum aphan chepathek kepareji aphan tovar keja abang lo ma. Nangli election thurdunde ra nangli neli along se amen nangcharlidun tha. Nangli pirthe nangli neli along pen kurupo aman neli nangchipidetji. Nangliphan neli se amen si nangthan rongpo. Bisar kidar nim rokom kecho nangji Karbi akhei a-ot adur chihut chiput nangli thang kachini avelang. Lapen ethe alam nangli non khei along nangli kaprek patam pak, kaprek kapatam pro, kaprek lahai pi pine neli nangchidunde. Sitame nangli pini news pherangke alongsi nangli kaningjelo je Welson Tisso ke a-ik asopi aphansi cholangremdetsi hatek jangchok. Lamso kali nangli inut kethek nai IAS nangli kacharli set IAS arpu kedeng set Karbi Anglong along inut thek nai re nailo pusi candidate pa aphong aphong kerem abang lo bo. Te nangli la-an kethek abang pulo tangte kopi apotsi neliphan angkur aphulong alam chinine pin nangli lapu lam pumat lam kaningje taprem. Lasi neli nangpuji abangke nangli akehai J.I. Kathar. Nangli along tangka dopik tahai mene, nangli English thekpik tahai mene, nangli akaprek akaprek akethek bang alam karju tap pen akethek dokok tahai mene. Seta kurupo ke neli along ajat ta hakhi do. Nangli kedamtang apor ahut sitame ha 1997 ahut, 2004 ahut, lapen 2017 ahut lam kaningje alam ta neli nangliphan nanghui dolang. Seta lahai nanghohe angkosi neli nangliphan aron ateng, lo aron ateng pen nangliphan neli case nangpisi nangliphan neli ha court along chedan nangkokpo. Nangpaklang nai ne ik asopi aphansi cholangremdetsi ne jail kejangpo apot Karbi akhei athengno si nephan nangkapatherak rat suri det suri nangpalang krong isi kat channel news alongsi neli ta kachetheklonglo je neliphan a-ik asopi si cholangremdetsi lake jail ta jangchoklo. Non ephong ta thapthui nanglang pu. Nangthap noi. J.I. Kathar aphan neli sakkhit chepathengno prong neli jakong neli asem cheharjaklo. Lasi J.I. Kathar akehai nangli kopusi election ta kithurdun.